Faint sy ar ôl? Mae Mr Jones ein hathro yn ddyn caredig iawn. Mae'n dod i mewn i'r dosbarth yn hapus i'n prynhawn. Mae'n dweud, Wel, blantos annwyl. Mae gen i treat i chi. 30 darn o siocled i chi. Blant da a fi. un darn i Sam ac un i Pam. Un i Bryn ac un i Lynn. 2 i Annie am ddysgu i ganu. 2 i Ken am waith dad dros ben. 3 i Lee am fy helpu i. Dim i Bruce am gicio drws. Dim i Sal am farcio'r wal.